local. I was thinking, Babu Tembe, ukuthi lama local churches Olundi, Iskau, all these local churches sitting ama big churches in the region. Ulundi, Iskau, Ongwelezane, Omsane, Omanguzi. Amen. NgokaNkulunkulu umsebenzi mawusukhule wafika lapho, lama local churches angama model, alibonga igama leNkosi, of a commission driven local church, ukuthi i local church that is driven by commission inamapha ama signs. Ama local churches lawa ngokaNkulunkulu who are supposed to be exemplary. Actually, uma ngikhuluma ngelanguage and a practical example in the Bible, these are Antioch churches where we see training and sending yenzakala practically. La sifuna sibone khona ukuthi ibandla eli commission driven likhonza kanjani, li operate kanjani. Nikhona, abathandekayo? So that is why it is our prayer always ukuthi actually nje all the regions, in all provinces, kufanele ukuthi abe khona amabandla at least amabili noma amathathu ayizibonelo zebandla likamoya, ukuthi makhunywa ngebandla likamoya, ibandla elibambe ipattern ye New Testament libukeka kanjani. Kuyezwakala, bathandekayo? I-Great Commission iphethe izinto eziwu3. Iphethe, hey, sengizodiverta ke, iphethe le ndawo ethi Go ye therefore and make disciples of all nations," besithi ke, "baptizing them in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit," besithi ke, "teaching them to observe all things that I've commanded you." I-Great Commission has got three pillars. Ifike iphethe indaba ye preaching of the gospel, amen, which is the soul winning. Okwesibili, iphethe indaba ye equipping or discipleship, training, teaching, amen. And then okwesithathu bese iphethe ke indaba ye deployment of people into services, into ministries, ngoba once abantu basindiswa, two, those people must be equipped, and equipping eyenzeka properly ezozala abantu abafit for service, abafit ukuthi they can be deployed for ministry. Nikhona, abathandekayo? So ke lama local churches ke actually iwona ngokaNkulunkulu okufanele sibukele kuwo lokho. Nikhona, abathandekayo? Isikhathi esiningi we are good ekwenzeni i-soul winning, but sibe poor kwi-equipping. As a result, sifaka abantu abangekho ready for service kuma positions of ministries. Hey, okay, ngicela ke sifunde lapha ya, sizongena kwi-subject yosuku. Ngiyadlula nje la ngoba I believe, bathandeka, ukuthi le kufanele ukuthi kube yi-passion yethu sonke, especially spiritual leaders in the local churches. Ibandla likaJesu aliyona i-denomination, ibandla likaJesu aliyona i-institution, ibandla likaJesu aliyona i-organization, is a spiritual body. Lezempilo lithatha shape that is expected. Amen. That is very important, bazalwane. Ngicela ungifundela, ngiyadlula bathandekayo, sizokhuluma ngale theme esinayo for today. I believe ukuthi I won't be long. Ningibekezelele bathandekayo, anginawo umoya wokuvutha. I'm going to talk. Ngicela ungifundela especially nge-New King James. Mayikhona ungafunda over the mic because kuyarekhodwa. Nge-New King James ungifundele incwadi yeZenzo, Book of Acts chapter number 14, ufunde uverse 21 and 23. So lama verse awu2 asinikeza isequence yokwenza kwezinto endabeni ye-Great Commission. I-Great Commission umyalelo omkhulu uJesu awushiye nebandla. Do you know ukuthi uma ufundisisa kahle ukuthi uJesu ibandla ulishiye nani mayihamba? Uyabona nje uma uyifundela nje ekhaya ku chapter 1 verse number chapter 1 verse 8, ungafundi, sizofunda ku chapter 14, ngiyadlula. Uthi hlalani emzini, nizombathiswa amandla Moya oNgcwele sefikile. Bese ethi ke niqaleke after that. Amen. Nibe ngofakazi. You see, uJesu ibandla uma enyuka kalishiyanga neplan yokuthi niyozakha kanjani izindlu zamasonto. Ongekho kubi wakhe nje izindlu zamasonto. Kodwa kalishiyanga neplan yokuthi how to build churches or izindlu zokukhonzela. Akalishiyanga nama programs okuthi uma nikhonza niyokhonza kanje. Ulishiye necommission. Eh? Ushiye nani? Ulishiye necommission. So leyo nto isho ukuthi ke akuphelele bazalwane bami enkosini. Sikhuluma lapha nabantu abane-burden yokuthandaza, and whenever we pray njengabantu who are intercessors, we must be specific. Akalishiyanga nokuthi how to build churches or church buildings. Akalishiyanga neprogram yokukhonza ukuthi manikhonza-ke njengoba nginyuka nje seniyosala nikhonza kanje. No, ulishiye necommission. Ulishiye nani bathandekayo? Ushiye necommission. Okusho ukuthi ibandla lingaba nawo ama-programs amahle okukhonza. Leyo nto alisho ukuthi lenza khona up until lenza icommission. Ama-programs awasho lutho. Now kuyenzeka ukuthola ukuthi-ke if ibandla likhula liya ngokuya lishifta, lingabi nayo i-commitment kwi-commission, lizikhomithe kuma-programs. Lingabe lisafuna ukusuka kuwona, lizikhomithe kuma-programs, lingazikhomithi kwi-commission. Ingakho kwabasefesi ukuthi niqale kahle nalilahla kodwa uthando lwenu lwakuqala. Alibonge igama lenkosi. Awufundeke uverse number 21. And when they had preached the gospel to that city and made Now many disciples, ipillar yokuqala kwi-Great Commission is the preaching of the gospel. Is there? Kuthiwa lapha when they preach the gospel. So that is all about soul winning. Amen. When they preach the gospel. Number two. And when they had preached the gospel to the city and made many disciples. Number two, and made many disciples. So, uma kusuka kwi-preaching of the gospel, people must be discipled. Le ndaba ye-discipleship ukuprepare kwabantu for service, ngoba umuntu mayisindiswa, you are saved to serve. Usindiselwe ukuseva icebo likaThixo. Now you must be prepared for that. So when they preach the gospel, they made many. Disciples. So from the preaching of the gospel, discipleship making or equipping of the saints is where we are lazy. Abantu siyabaphuthuma sibafake uverse 23, singazange siwenze uverse 21b. We can be good in preaching but be lazy in equipping. Siphusha abantu sibafake kuverse 23. Uverse 23 ukhuluma nge-appointment of elders. Le appointment of elders isho ke manje ukuthi laba bantu abadiscipleshiwe now sebe ready to serve, can be elders, it can be any service or any position of ministry in the local church. Awufundi verse 23. So when they had appointed elders in every Now, church, now, you see, these are very important pillars, bathandekayo bami enkosini. I wish ukuthi ibandla lingangizwa. Nikhona, abazalwane? Ngicela insizwa ezo-three la ngaphambili. Three young men, saved. Okay, omunye ume la. All right. Ake sithi preaching of the gospel is the pillar number one. Futhi uyibambe leya nto yokuthi preaching of the gospel. Abantu kufanele basindiswe ngoba bezwa umlayezo wevangeli. So abapostoli, they were preaching the gospel. So kuyenzeka ukuthi i-message or i-gospel message ihambe ilahleke, abantu basindiswe out of motivation, bangambulekelwa umuntu uKristu Jesu. Ngoba i-preaching of the gospel reveals a man, reveals a person, Christ Jesus. His death, his burial, his resurrection. So abantu kumele basindiswe ngoba bezwe a gospel message embuliwe umuntu uKristu Jesu. So ihambe ilahleka leyo nto. This is why uPaul kwabaseKorinte chapter 15 uyabakhumbuza, uthi, "Ngifuna ukunikhumbuza ivangeli enganishumayeza lona." I am reminding you of the Baningi abantu namhlanje sinabo emabandleni, abanye bajoyinile, abanye bahamba nathi ngezizathu zabo, abazange bayizwe i-gospel message. Uzwa noma bethi bayafakaza ukuthi lo muntu akazange ahlatshwe. Into yokuqala, as we pray for the revival, as we pray for the manifestation of the revival, is a restoration of gospel message. Ambulwe umuntu uKristu uJesu. When they had preached the gospel, the gospel. Now abantu ke bayajoyina these days, abanye ba-attractwa inhleleko yesonto lethu. Ngoba ibandla once laba well organized at the expense of the commission, iyakwazi ukuzala i-organization, izala abantu bayo aba-attractwa inhleleko bengazange bahlatshwe yizo. When they had preached the gospel. Step number one. The preaching. And the message here, preaching of the gospel, in a grace ehambisana nayo. Uthe mayeshumayela uPeter waCornelius, yabonakala igrace yamanifesta. Kazange ayiqede isermon yakhe. Nikhona, bathandekayo? Lithi iBhayibheli, while he was preaching, uMoya Ongcwele wehla in the middle of a sermon. Kazange ayiqede intshumayelo. Wathi esashumayela endlini kwifamily kaCornelius. Cornelius, ehla amandla. He was preaching about Christ Jesus. He was preaching about Christ Jesus. Ningakhubeki uma sithinta indaba yama systems, indaba ye organ. Ningakhubeki, inganikhubi leyo nto. Izweni ngamoya. Ngoba sinenkinga abantu abathanda isonto abangayithandi i-commission. You see? We're here for commission. And the founders of this movement, Faith Mission, African Gospel, Assemblies of God, they were driven by commission, not programs. Commission, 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 commission. Oh, Nkosi yami. UNkulunkulu gave the founder of Assemblies of God back to God the scope ukuthi le revival fanele mangabe yenzeke iscope sawo si how far, eh? Africa, asho sonke, back to God. Kusho this revival must affect the whole of Africa. Kube kuya ngami ngabe loya Africa siyawubuyisela ngoba sesawususa. Back to God only. There's no Africa back to God. Because it speaks of the scope. Africa. They were driven by commission.